قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Неге оразалар тутмадым деп айтып гьёкюнежек. إن الله تعالى خلق خلقا على ثلاثة ضروب. Аллагьу Таала оьзюню махлукъатланы арасында уьч тайпа адам этип яратгъандыр, уьч затны яратгъандыр. Биринчиде, Аллагьу Таала малайиклени яратгъандыр ва олагъа гьакъыл бергендир деп айта. Амма шагьватны бермегендир. Ва дагъы да Аллагьу Таала яратгъандыр гьайванланы, гьайванлагъа буса шагьватны бергендир ва гьакъылны бермегендир деп айта. Амма Адам пайхаммарны уланына, Адам пайхаммаргъа да, ону яшларына, авлетлерине де гьакъылны да ва шагьватны да бергендир деп. Ким адамны шагьваты озса гьакъылдан, ай, шагьват айтагъан, нафс айтагъан затны этип юрютюп турса, гьакъылы булан ойлашып юрюмей, шо адам гьайвандан да эсгик боладыр деп айта. Гьайван шо адамдан яхшыдыр. Неге тюгюл, тангала къыямат гюн болгъан заман о гьайванлар топуракъгъа айланадыр. Амма инсанлар да бугюн дюньяда сюйген этип юрюген заманда, тангала къыямат гюн болгъан заманда жавабын бережек, азап бережек шо адамлагъа этген гюнагьлары саялы. Ким адамны гьакъылы озса шагьватындан, ай, гьакъылны ойлашып юрютсе, нафс айтагъанны этмей, шо адам малайиклерден де сыйлы боладыр деп айта, къардашлар. حكي قال إبراهيم بن الخواص. Ибрагьим бин Хаввас деген Аллагьу Тааланы бир валиси болгъан. Бу валилер оьзлер, ай, тездеги замандан берли авлакълагъа чыгъып, бир янгызлыкъны, янгыз ерде Аллагьгъа ибадат этеген кюю бола. Ай, шулай бир ибадат этмеге деп айтып, авлакъгъа, бир тавгъа чыкъгъан заманда гёрдюм деп айта бир терекни, ай, нар терекни гёрдюм деп айта. Шо нарны да ашамагъа сюйдюм деп айта. Шо нарны алып, ярып ашагъан заманда шо нарны тушлу болуп тапдым деп айта. Шо нарны да ташлап, къайтып юрюп гетдим деп айта ёлу булан. Ёлда барагъан заманда бир адамны гёрдюм деп айта, ташланып жабарда, оьзюню уьстюнде тержибилер айлана туруп, гьариси хаба туруп гёрдюм деп айта бу адамны. Бу адамгъа салам да бердим дей, «Ассаламу алейка» деп айтып. Магъа да жавап берди дей, «Ва алейкумуссалам, я Ибрагьим». Гьей, сагъа да Аллагьны саламы болсун, гьей Ибрагьим, деп айтды дей. فقال: من أين عرفتني؟ Сен мени къайдан таныйсан? Не билесен сен мени деп айтып сорадым дей бугъар. فقال: من عرف الله لا يخفى عليه شيء. Ким Аллагьны таныса, шол адамгъа гьеч зат яшырылмайдыр. Ай, Аллагьны валиси болгъан бу гиши де. Бугъар Ибрагьим айта: «Мен сени Аллагьны валиси болуп гёремен», – деген. «Негер сен Аллагьу Тааладан тилемейсен, сенден шу тержибиллени тайдырсын деп айтып?» О заманда бу гиши айта: «Мен де гёремен сени вали болуп», – деп айта. «Ай, вали, сени де вали даражанг бар экенни гёремен», – деген. «Амма сен неге тилемединг? Шо нарны ашамагъа сюймекликни къаркъарангдан неге тайдырмагъа сюймединг, тилемединг?» – деп сорагъан, айтгъан бугъар. فإن الرمان يجد الإنسان ألما فيه الآخرة. Шо нарны сюймеклик, нафсгъа тынгламакълыкъ, шону ачытдырмакълыгъы болажакъ деген тангала къыямат гюн болгъан заманда, нафсгъа тынглагъан саягъа деп айта. Амма бу тержибиллер ашагъан, булар хапгъан агъулар буса, бугюн дюньяда боладыр муну ачытдырмакълыгъы деген. Шу тержибиллени ачытдырмакълыгъы тиедир нафсгъа, ай, нафс сюймей чи оьзюне къыйынлыкъ этгенни. Шу ачытдырмакълыкъ нафсгъа тиедир. Амма нафс айтагъанны этип, шагьватларына тынгламакъ, муну ачытдырмакълыгъы юрекге тиедир деп айта. Ай, адам кёп шагьватлар айтагъан, нафс айтагъанны этип юрюсе, гюнагь ишлени къайрылмаслыкъ этеген бола, гюнагь ишлеге бек гиришеген бола, гьакъдан тайышмагъа башлай деп айта. О заман булай сёйлеген заманда, бу Аллагьны сыйлы вали экенин де билген заманда, муну къоюп гетдим деп айта бу гиши. فالشهوة تصير الملك عبدا. Шагьватлагъа тынгламакъ, шагьват айтагъан, нафс айтагъан этип турмакъ деп айта, ол пача адамны да къул этедир дей. Неге тюгюл, о пача адам буса да шо шагьватлары сюеген затына гьайын ойлаша туруп ибадат этмейдир деп айта. Амма ким адам нафс айтагъанына тынгламай, шогъар сабурлукъ этип турса, шо пачаны мисал, нече къул буса да, шо пачаны йимик боладыр деп айта. ألا ترى إلى قصة يوسف عليه السلام وزليخا. Сиз эс табыгъыз дей, къарагъыз дей, тергев берип къарагъыз дей бу Юсуп пайхаммарны да, Зулайханы да гьакъындан. Бу Юсуп пайхаммар Ер юзюнде шу Египетге пача болду деп айта, оьзюню шагьватларына мутиъ болмай сабурлукъ этген саягъа. Амма Зулайха буса эсгик болду, тёмен болду, ярлы болду, къарт болду, сокъур болду, оьзюню шагьваты, нафс айтагъангъа тынглагъан сай деп айта. فإن زليخا لم تصبر على محبة يوسف. Зулайха сабурлукъ этип болмады деп айта Юсуп пайхаммарны сюймеклигине. Ай, шуну шагьваты озуп, эсгик болду, тёмен болду деп айта. حكي أبو حسن الراضي أنه رأى والده في منامه بعد موته بسنتين. Абул Гьасан Зари деген Аллагьу Тааланы валиси болгъан. Муну атасы гечинип 2 йылдан сонг гёрген бу атасын тюшюнде. Бу атасыны уьстюнде опуракълары да болгъан эсгик, жагьаннамны опуракъларындан. О заманда бу атасына багъып айта: «يا أبت ما لي أرى عليك هيئة أهل النار». Гьей атам, сагъа не болгъан? Мен сени жагьаннамдагъы адамланы опуракъларындагъы опуракъдан гёремен деген. О заманда айтгъан бу атасы яшына: «فقال يا ولدي جذبتني نفسي إلى النار». Мен мутиъ болдум оьзюм нафсыма, нафсым мени алдатды ва жагьаннемге элтди деген. Сен сакъ бол, гьей балам, нафсынга алданмакълыкъдан деп айта. قال حاتم الأصم, Гьатамул Асам деп айтып, Аллагьу Тааланы валиси болгъан. Бугъар дагъы да Гьатам бин Юсуф деп де айтыла. Ал-Асам, сангырав болгъан деп, ай, сангырав болгъан деп бугъар кличка къойгъан. Бу гиши болгъан уллу шайыхлардан, Хорасандагъы топуракъдагъы уллу шайыхлардан болгъан, уллу валилерден болгъан. Бу гиши гечинген 237-нчи йылда гечинген, оьзюне Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам макътагъан девюрлени ичинде болгъан. Бугъар сангырав деп айтып ат айтылмакълыгъы да, бир къатын гиши гелген болгъан муну къырыйына, бир гьажаты болуп, бир затны сорамагъа сююп, шу затын сорайгъан заманда о къатын гиши тавушу бираз яман кюйде чыгъып гетген. Бу къатын гиши уялып оьзюню тавушу чыкъгъан кююне, а бу гиши, бу Гьатам деген шайых, вали, муну уялтмайым деп айтып, эшитмеген гиши болуп, тавушунг къычырып айт, не затны гьакъында айтасан деп айтгъан. Бу къатын гиши оьзюню гьажатын да билип чыкъгъан заманда, я бу Гьатам сангырав гиши болгъан экен деп айтып, бир-эки ерде айтгъан заманда, ай, шолай ат къоюлуп гетди деп айта бугъар. Гьатамул Асам айта, рагьимагьумуллагь, Аллагьны рагьмусу болсун оьзюне. «نفسي رباط». Мен оьзюм нафсымны уьстюнде къазаватдаман. Ай, гьар гюн бу къазават этип тураман деп айта бу нафсым уьстюнде. «وعلمي سلاحي». Мени илмум буса мени къылычымдыр деген. «وذنبي خيبتي». Мени гюнагьларым гьёкюнчлюкдедир деген. «والشيطان عدوي». Шайтан буса мени душманым. «وأنا بنفسي غادر». Мен нафсыма алданып къалма боламан деген. Уллу шулай валилер де оьзю нафсына алданып къалма боламан деп айтып, шону уьстюне даим ишлеп, къазаватдагъы йимик шону уьстюне ишлей болгъан деп айта. «سمعت الحاتم الأصم», Гьатамул Асамны эшитдим деп айта, айта туруп: «ما من صباح إلا والشيطان أن يقول لي ما تأكل وما تلبس وأين تسكن». Мен бир гюн де эртен этмедим деп айта, магъа шайтан сорамай туруп: «Сен бугюн не ашажакъсан? Бугюн не гиесен? Бугюн къайда яшайсан?» — деп айтып сорамай туруп, бир гюн де эртен этмедим деп айта. Мен бугъар жавап бередим деп айта, гьар гюн эртен: «Бугюн ашажакъман оьлюмню, мени гийинмакълыгъым болажакъ гебин, ва мени яшайгъан ерим де къабур болажакъ», — деп айтдым дей. Дагъы да бу Гьатамул Асамгъа сорагъан: «Сен яшавда не зат сюесен?» — деп айта. Бу айта: «Мен яшавумда сюемен парахат турма гюнден, эртенден гече болгъанча», — деп айта. «Я, сав гюнюнг сени парахат тюгюлмю дагъы?» — деп сорагъан. «فقال إن عافية يوم ألا أعصي الله فيه». Мени парахат гюнюм боладыр деген, мен эртенден ахшам болгъанча Аллагьгъа асси болмай оьтгерген гюнюм деп айта. حكي عن بعض أهل المعرفة. Аллагьны таныгъан уллу валилерден, шайыхлардан эсгериле, къазават ол уьч тюрлю боладыр деп айта. Биринчи къазават ол капирлер булан къазаватдыр. وهو ظاهر, о да ачыкъ къазаватдыр деп айта. Ай, капирлер, душманлар алдынга гелген заманда шолар булан къазават этмек, шо ачыкъ къазаватдыр деп айта. Бу гьакъда Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يجاهدون في سبيل الله». Къазават этегенлер Аллагьны ёлунда деп айта. Ва дагъы да къазават боладыр билимсиз адамлагъа илмуну гьакъында, илмуну яя туруп, шолагъа далиллени гёрсете туруп, англата туруп, динни яймакъ, шо да къазаватдыр деп айта. «وجادلهم بالتي هي أحسن» деп айтып Аллагьу Таала Къуранда айта. Мен олагъа алышдырдым олай затланы оьзлеге, оьзюнден яхшы болгъан затланы деп айта. Дагъы да къазаватдыр оьзюню нафсына къазават этмек. Оьзюгер нафсда яман къылыкъ булан, яман зат булан буюрагъан нафсны уьстюнде къазават этмек уьчюнчю къазаватдадыр деген. Бу гьакъда Аллагьу Тааланы сёзюн гелтире: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Алай адамлар къазават этгенлер биз саялгъа, бизин учун, биз шоланы тюзлежекбиз деп айта, бизин ёлгъа, ай, тюз ёлгъа. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: أفضل الجهاد جهاد النفس. Лап къатты къазаватлар, лап гючлю, сыйлы къазаватлар ол нафсы булан къазават этмекдир. Ай, нафсыны уьстюнде ишлемекдир. وإن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين كانوا إذا رجعوا من جهاد الكفار يقولون. Ол сыйлы болгъан асгьабалар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалар айта болгъан, капирлер булан къазават этип гелген заманда, биз гиччи къазаватдан къайтдыкъ уллу къазаватгъа деп айта болгъан. Неге тюгюл де къазават этмек гьавасы булан, нафсы булан, шайтаны булан уллу гёргендир. Неге тюгюл къазават этмек булар булан даимчилик этмек саялгъа деп айта. Неге бугюн этип къоюп къоймай, гьар гюн бу нафс уьстюнде ишлемеге тарыкъдыр. Амма капирлер булан къазават этмек ол бугюн бар буса, нече заманлар болмай турадыр. Шу капирлер булан къазават этмекни гиччи гёргендир. Уллу къазаватдыр нафсы булан, шайтаны булан къазават этмек. Ай, шуну уьстюнде ишлеп, оьзюню нафсын тюзлемеге, ибадатгъа белсендирмеге бары да бусурманлагъа тийишлидир, къардашлар. لأن الغازي يرى العدو ولا يرى الشيطان. Къазават агьлю гёредир душманын, капир булан къазават этеген адам. Амма шайтан булан къазават этеген адам душманын гёрмейдир деп айта. Душманын гёреген, душманын гёрюп турагъан адам булан давлашмагъа, къазават этмеге тынчдыр. Гёрюнмей къазаватдан гёргендир капирлер булан къазават этмекни. وإن للشيطان معينا من نفسك وهو الهوى. Шайтан булан къазават этмек, къазават этеген заманда сени нафсынгда бардыр о шайтангъа кёмекчи деп айта. О да гьавангдыр. Сен сюеген затны, сен сюеген затлардыр деп айта. Шо сюеген затлагъа сен авгъан заманда, шоланы юрютме башлагъан заманда сен шайтангъа кёмекчи боласандыр деп айта. Амма капир булан къазават дегенде сени къаркъарангда ёкъдур о капирге кёмекчи этеген адам. Неге тюгюл шу саялгъадыр гючлю гёрген, къатты гёргендир нафсы булан къазават этмекдир деп айта. ولأنك إذا قتلت كافرا تجد نصرا والغنيمة. Сен капирни оьлтюрген заманда сагъа кёмек табарсан ва гъанимат мал тюшер деп айта. Амма капир сени оьлтюрюп къойса, сен шагьит боларсан, женнетге тюшерсен деп айта. Амма сени гючюнг чатмажакъ шайтан булан давлашмагъа, ону булан къазават этмеге. Эгер сени шайтан оьлтюрюп къойса, ай, шо шайтангъа мутиъ болуп, нафс айтагъанын этип деп айта, шондан гьалек болуп, шо оьлюп гетсенг, Аллагьу Тааланы акъубасына тюшерсен. Айтылагъан, كما قيل, айтылгъан йимик: من فر منه فرسه في الحرب وقع في أيدي الكفار. Ким адамны давда аты къачса, ол капирлени къолуна тюшедир. ومن فر منه الإيمان يقع في عذاب الجبار. Ким адамны иманы къачса, ай, иманы тайса, иманы гетип къалса, оьзю нафсы айтагъанын эте туруп, шо адам Аллагьу Тааланы ачувуна тюшедир деп айта. نعوذ بالله من, Аллагь сакъласын, я Аллагь, бизин барыбызны да Аллагьны ачувундан деп айта. ومن وقع في أيدي الكفار لا تغلو يده إلا عنقه. Капир адамгъа тюшген адамны къоллары байланмайдыр елкесине, оланы аякълары да байланмайдыр, ач болмайдыр ва ялангач болмайдыр деп айта. Амма ким адам Аллагьу Тааланы азабына тюшсе, азап берилмекге гелсе деп айта, шо адам тангала къыямат гюн болгъан заманда бети къарангы болажакъ, къоллары бугъавланажакъ жагьаннемни бугъавлары булан, ва аякълары да байланажакъ жагьаннемни бугъавлары булан. ويكون طعامه نارا وشرابه نارا ولباسه من نار. Шо адамны ашамлыкълыгъы да, ичмеклиги де, гиеген опурагъы да жагьаннемни отундан болажакъ деп айта. Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь, барыбызны да. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бу нафсыбызгъа мутиъ болмай, Аллагьгъа мутиъ болагъанлардан этмеге Аллагь насип этсин. Герти кюйде, таза кюйде Аллагьгъа ибадат этегенлерден этсин, я Аллагь. Муну насигьатындан пайдаланмагъа биринчилей магъа да, сонг сизге де Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.